Dobra, przechodzimy teraz typowo już do montażu. Pierwsze pytanie, czy mają Państwo takie pasy jak 3-punktowe bezpieczeństwo w samochodzie? Czy każdy ma taki pas? Może być 2-punktowy. A inni mają wszyscy? Tak? Dlaczego mówię 3-punktowy? Chodzi o zwykły pas, jeżeli ktoś nie wie. Tylko, że nazwy 3-punktowy się nie używa, mówi się pas samochodowy. No ja nie słyszałem, żeby zapnij ten pas 3-punktowe bezpieczeństwo. Znaczy, mama tak mówi. 3-punktowy, bo ma 3 punkty, tak? Ustawię sobie może bokiem, gdzie lepiej widać. O, będę z tej strony zapinał. I teraz co? Bierzemy sobie fotelik, nie dociskamy z tej strony, nie dociskamy z tej strony. On ma się dopasować do kanapy. W ten sposób jak jest ok. Teraz bierzemy sobie pas. No i musimy dobrze przeciągnąć po niebieskich punktach. Część biodrowa. Klik. Sprawdzamy, że nam się gdzieś tu nie skręcił. Dobra. Zaciągamy i teraz tutaj uwaga. W momencie, kiedy mamy wpięty do zamka, szarpiemy, bo przypadkiem takie sytuacje się zdarzają. Ten zamek może być zepsuty i nam klamra wyskoczy, mimo że się wpięło. Więc warto sobie sprawdzić, czy ten zamek jest sprawny. Jak jest sprawny, to sobie skasujemy luz na części biodrowej. Częścią barkową otulamy fotelik. To sprawdzamy, czy dobrze przylega. No i też musimy jakoś luz skasować. Jak najlepiej luz skasować z tyłu? Nazywa się to ciąża spożywcza podobno. Podchodzimy, wypinamy się, tak nie mam, a tak zrobić specjalnie. I dociskamy do oporu. Kto z Państwa tak robił? Nie ma miejsca. Nie, to oczywiście był żart, jak komuś tak uda w samochodzie, super. Teraz tak już zajęcie. Nie, spokojnie, nie trzeba tak robić, natomiast no, to jest tylko pas. Nieważne, ile Państwo tego pasa mają, bo może być różna sytuacja. W jednym samochodzie będzie pasa o jeśli tyle. W innym będzie na styk. A w jeszcze innym, tutaj akurat sytuację taką przytoczę, Pan kupił fotelik, sprzedawca Panu nie przymierzył, on też go nie przymierzył, pojechał do szpitala, żona, odbiór oczywiście, dziecko do fotelika, pierwszy montaż, montuje, a tu tyle pasa. A miał być uniwersalnie, podobno, tak? Czy w takiej sytuacji możemy tak przywozić dziecko? A, przepraszam, też jest głowa. O, w taki sposób nie przywozimy, więc wtedy musimy sprawdzić, czy może akurat inne siedzenie ma dłuższy pas, to jest oczywiście rzadkością, spróbować ewentualnie inny fotelik wybrać. Montaż na bazę, no albo zmienić samochód. Proszę Państwa decyzję. Nowe dziecko, nowy samochód może być. Fajna alternatywa. No i dobra, jak jesteśmy przy tym pasie, teraz jest najważniejszy moment przymiarki. Sprawdzanie kąta. Czym w szkole sprawdzaliśmy kąty? Kątomierze. Nie? Pani mi powiedziała, że cyrka. Może na kątomierze. No dobra. Ok. Czy mają Państwo dzisiaj kątomierze? Było napisane, żeby wziąć. A ja myślę, że Państwo mają. Takiego na razie wyciągamy. Wyciągamy sobie wkładkę. No i teraz wyciągamy sobie kątomierze. Uwaga, na telefon. Nazywa się dzisiaj smartfon, jakiś dwukątomierz. Natomiast tak, co sobie ściągamy na telefon? Aplikację, która nazywa się magicznie kątomierz. I teraz tak, logowanie produktu będzie. Widać coś tam widać. O, i sobie sprawdzamy kąt. Gdzie ten kąt sprawdzić? W różnych fotelikach różnie to wygląda, a najlepiej standardowo sobie znaleźć w foteliku szef, od którego się zaczynają plecy i do góry. Więc ja sobie biorę ten telefon, przykładam tutaj, gdzie jest ten szef. Zamek trochę nam zasłania. To jest mniej więcej ten szef. O, tutaj, w tym punkcie, ta kreska. I sprawdzamy, oczywiście w formie takiej, czy jest kąt pomiędzy 35 a 45 stopni. Jeżeli jest, to jest to kąt bezpieczny, żeby dziecku ta główka nie opadała. Na bazach z reguły nie ma problemów, baza jest płaska. I fotelik się dopasowuje do bazy, więc leży płasko. Natomiast kanapy są z różnym kątem. W związku z czym może czasem być fotelik podniesiony, a szczególnie te foteliki jajowate. Tam tym bardziej trzeba sprawić, że ta główka nie zwisała. Dobra, skoro mamy sprawdzony kąt, wiemy, że pas pracuje, da się go zamontować, docisnąć, wszystko elegancko. Czas wybrać miejsce, które jest najbezpieczniejsze do montażu fotelika. I które to jest miejsce? Pani powiedziała na środku, za kierowcą sprzęt też. Gdzieś jeszcze? Za pasażerem. Za pasażerem, mamy 3 miejsca. Miał być jedno, ale okej.
Za kierownicą. Dobra. Proszę się nie liczyć, Porsche Panamera ma nic zrobić na miejscu kierowcy. Akurat. A tam tu siedzenia przykładane dla kobiet ciąży na adapter. Dobra. Gdzieś jeszcze? Czyli tak. Za kierowcą, za pasażerem na środku. W przodzie. Gdzie jeszcze? Nie, w bagażniku to się daje. Ma siedzenia. No i dobra, jeżeli mamy siedzenie za kierowcą, dlaczego może być tam najbezpieczniej? Nasz kierowca nigdy nie uderzy swoją stroną. To jest takie nas zrobić krzywdy, że przystaje się drugą. Okej. Wiadomo, chroni wtedy swoją stronę, jak mam dwójkę dzieci. Daj na mateka, tak? To tak trochę po prostu zniszczę kierownicę. Okej. Jest to alternatywa, przy czym proszę uważać, ponieważ jeżeli kierowca jest postawny i sobie zamontuje z tyłu fotelik i odsunie sobie fotel, to może cały fotel podnieść, więc należy sprawdzić Państwa w samochodzie. To jest jedna sprawa. Inna sprawa, dziecko płacze. To my od której strony otwieramy drzwi, do tego dziecka podchodzimy? Od strony jezdni. Mamy pewność, że ktoś, kto pojedzie, nie zjedzie w nas, nie jest pijany i nas skosi? Więc tutaj też bym się obawiał taką sytuację, bo takie sytuacje niestety były. Jeszcze inna sprawa, jeżeli będzie uderzenie boczne, typowo w bok, to tak czy siak kierowca, słupek, pasażer, czyli mały tutaj noworodek też jest zagrożony. Tak? Są zagrożeni wszyscy.